Naimethang rokni chai tungmungbai Manjakha khorok buri NLFT ni borok Ujon Donia Sora amsayo Manjakha khorok buri Rajya Sayake silai tWinai rokni logi o mankha 9mm Ppistol te Bulet. Ya Manjakha khorok buri ni sinimuk tabubo srai ke koktuma thumnai rokni bwskango khub peplaiyaku naimethang rok. Hurjathai kelayo thanai 7 January salmario BSF sengkrak rokni phasingtwi salbagano songchajak press conference o NLFT akari tongmani hasteni tongkajang derawi tongmani kokrokno ti kok khursawi kok lamna rukmani BSF ni aji songjajak press conference ni sal gobang dwgyawino khorok buri NLFT ni silai tWinai mani khobai manjakmani patimungno nugui rugui mari ui naikhe hasteo kwchang toninani bagui ha ari muruknai sengkrak rok sakthari samongkhlai tongmani ti Rajya Sayake silai balnai rokni yang mokol kaisumui naichumui tongmani mangfili rok kasoi phaikya hasteni lukurokni bwskango.